Ada pula kalau kita katakan orang itu kalau masa dia jadi miskin, dia jadi baik. Humble, ya Allah, rendah hati. Tapi bila Allah bagi dia kaya, ya Rabbi, segala dosa buat. Sombongnya setengah mati. Okay? Kedekutnya setengah nyawa. Itu pun masalah juga. Mempunyai tabiat-tabiat yang buruk. Maka akhirnya keseluruhan hidupnya diakhiri dengan masalah murung. Masalah murung dan dia mati kerana terasing dari keluarga dan lantaran tidak menerima pemberian Allah dengan penuh kerelaan. Allah bagi sikit syukur, Allah bagi banyak syukur, Allah bagi lempah syukur, Allah bagi sakit syukur, Allah bagi susah hati syukur. Ini yang susahnya kita. Baru sakit sikit. Udah Allah hilang. Yang ada doktor, yang ada ubat, yang ada treatment, yang ada apa lagi. Jangan main-main. Sebab itu sekali lagi sakit itu menentukan kamu dekat dengan Allah tak kamu jauh dengan Allah. Kamu jadi musuhnya Allah, kamu atau kamu menjadi kekasihnya Allah. Sebab itu kita kata kita tak nak sakit. Kita takut sakit. Sedangkan sakit itu mendekatkan kita dengan Tuhan. Bahagia ke tak bahagia? Kalau hubungan dengan Allahnya dekat. Ada para sahabat, contohnya Abu Zar kata, minta pergi pemergian, berpergi di tempat yang asing. Katalah kalau Abu Zar berangkat menuju Razah, sementara Razah tempat yang sunyi, tempat yang dia nak bersunyi. Sekiranya agama kita terjejas, keimanan kita hancur disebabkan berada dalam masyarakat itu. Ataupun kita kata seorang lagi sahabat, Sufyan Ats-Tsauri. Okey. Sahabat yang kita kata yang merindu untuk menyendiri di sebuah lembah yang tidak diketahui orang. Okey. Maknanya kita kata dia menyendiri di sebuah lembah, maknanya apa kita kata Sufyan Ats-Tsauri adalah antara ulama ataupun antara tabi'in yang menggali liang lahat di belakang rumahnya. Menggali liang lahat di belakang rumahnya. Bila dia rasa macam malas-malas nak ibadah, nanti dia masuk dalam lubang tu. Dia masuk dalam liang lahat tu. Kamu kalau esok, kalau kamu mati, kamu jadi macam ni, kamu duduk dalam lubang ni, kamu tak boleh beribadah lagi. Sekarang kamu belum duduk dalam lubang ni, lebih baiklah kamu beribadah. Dia menggunakan liang lahat itu sebagai satu daripada sumber inspirasi untuk dia tidak berjumpa dengan namanya jemu dalam ibadah. Okay, bila dia dah insaf balik, dia naik balik tekad ilmunya. Sebab itu melihat orang meninggal itu sangat mahal, pahalanya sangat besar. Kerana melihat orang meninggal akan membuktikan pada kita kalau hari ini dia, esok mungkin aku. Maka kalau aku masih lagi diberi Allah kesempatan untuk hidup, maka aku mesti gandakan ibadah. Tengok pula orang sakit terlentang, masuk ICU tak boleh cakap, wire kulu kilir jentera mesin kiri kanan. Ya Allah, dia dah masuk ICU, ya Allah, tak boleh bercakap lagi, ya Allah. Dia tak boleh ibadah lagi, ya Allah. Dia tak dengar apa-apa, ya Allah. Allah doktor matikan dia, ya Allah. Jangan main-main. Berhentikan jantungnya, ya Allah, dihidupkan dengan jentera. Andai kata masa itu mati, ya Allah, mati tu aku tak sebut apa-apa. Bila melihat orang sakit, ya Allah, Tuhanku, syukur, alhamdulillah aku masih sihat, masih boleh ibadah, ya Allah. Jadi jangan bagi aku malas ibadah, ya Allah. Sebab itu melawat orang sakit itu mahal. Melawat kematian itu mahal. Berkunjung ke kubur itu mahal. Aku sibuk-sibuk lah dengan rumah aku ni, nak mop, nak hias, nak bubuh lansir mahal, nak bubuh lansir murah, nak bubuh tile cantik, nak bubuh macam-macam. Kalau pergi kubur, anda akan tahu, ya Allah, inilah rumah yang kekal abadi. Tapi hari ini sudah terjadi dia tanda-tanda akhir zaman. Orang benci kubur tapi sangat mencintai rumahnya. Seolah-olah rumahnya itu akan kekal abadi dengannya. Sebenarnya tak. Sebab itu saya pesan pada semua suri, jangan jadi hamba rumah. Buat yang wajib-wajib sudah. Jangan nak lap sampai letih badan. Hanya sebab mengemop, mengelap gitu, menyusun. Susun elok sekali dah. Lepas itu jaga je. Tak payah minggu ni kerusi kat sini, minggu depan kerusi kat depan. Yang itu kat belakang. Oh, letih weh. Maka sekali lagi mari kita lihat bahawa andainya kita tidak bersyukur dengan apa yang ada sekarang,
Okay? Penyakit manusia ialah tak sayang benda yang dia belum dapat. Yang dia belum dapat. Akhirnya dia lupa nak berterima kasih dengan apa yang dia ada. Ini pun satu tanda bahawa hubungan dengan Tuhannya hancur. Okay? Tak baca Quran maknanya menentang Al-Quran. Tak baca Quran, tak faham Al-Quran maknanya tak faham dengan Tuhan. Tak dekat dengan Al-Quran maknanya jauh dengan Allah. Macam mana nak dapat rezeki? Macam mana nak doa? Sebab semua yang baik itu ada dari Al-Quran. Siapa tak sayang Quran, tanda tak sayang Allah. Jangan main-main lah. Aku tak baca Quran sebab apa? Aku takut salah. Aku tak ada dosa dengan Quran. Wah, kalau ada ustaz kata apa, kalau kamu baca salah, berdosa. Oh, lebih baik tak payah baca. Aku tak ada dosa. Kenapa aku tak pernah baca? Pun sakit perut juga. Tanpa Al-Quran, kamu buta. Kalbunya pekak, tuli, kata Allah. Maka sekali lagi kita kata, kita bangun balik kekuatan bahawa keyakinan bertuhan itu menjadi modal kepada kita, okay, menjadi modal paling besar untuk kita merasa nikmatnya, bahagianya jadi hamba Allah. Sebab itu dipesan, kalau kita ambil surah Taha ayat 124, okay? Surah Taha, dan barang siapa berpaling dari peringatanku, berpaling dari Al-Quran, berpaling dari hadis, berpaling dari amalan Rasulullah, berpaling daripada amalan-amalan ulama, berpaling daripada perintah-perintah Allah, tak kisah dengan perintah Allah, lawan perintah Allah, buat apa yang Allah larang. Maka Allah kata apa? Barang siapa yang berpaling, barang siapa yang berpaling dari peringatanku, Al-Quran itu peringatan, Al-Quran itu pemberitahuan, Al-Quran itu beri amaran, Al-Quran itu memberi penjelasan, Al-Quran itu memberi pelindungan, Al-Quran itu memberikan rawatan kepada jiwa. Siapa berpaling dari peringatanku, peringatan pertamanya Al-Quran, peringatan keduanya hadis Nabi, peringatan ketiganya semuanya para salaf yang membawa kisah Nabi bagi jumpa kita, yang mengangkat semua pengajaran Nabi kita sampai kita dapat yang namanya akidah, yang namanya syariah, yang namanya akhlak, yang namanya ibadah. Okey, ni kekuatan yang nak dibangun. Barang siapa berpaling dari peringatanku, maka sesungguhnya baginya penghidupan yang sempit. Apa sebab sempit? Sempit otaknya, sempit perasaannya, sempit rezekinya, sempit hatinya, sempit kehidupannya. Okey. Ini yang kita paling takut, itu kata-kata surah Taha ayat 124. Okey, kalau kita ambil pula surah Al-Anfal ayat 53. Okey. Dan demikianlah sesaan itu kerana sesungguhnya Allah sekali-kali tidak akan mengubah rezeki, mengubah satu nikmat yang dia anugerahkan kepada kita kata kepada hambanya, pada sesuatu kaum, hingga kaum itu mengubah apa yang ada pada diri mereka. Sama jugalah kalau nak berubah, kalau kita tak berubah, Allah tak ubah rezeki. Kalau kita tak menambah ilmu, maka Allah tak tambah rezeki. Bila kita tak menambah kebaikan, maka Allah semakin jauh, makin jauh, makin jauh. Sebab itu menambah kebaikan, membuat kebaikan, menjauhkan diri daripada melanggar perintah Allah. Melanggar perintah Allah tak ada siapa tahu kecuali Allah. Sebab itu kita jangan pernah merasa bahawa kita ini bebas sebebas-bebasnya. Malaikat ikut 24 jam. Malaikat bisik kalau kamu nak buat baik. Tapi kalau kamu dibisikkan untuk buat jahat, bermakna kamu sedang digenggam iblis, digenggam setan. Bisikan setan tak pernah menyelamatkan kita. Bisikan syaitan akan bawa kita jauh dari Allah. Tapi kalau bisikan itu membawa kita dekat kepada Allah, jauh dari larangan, terus buat perintah, maka yang membisikkan kita adalah malaikat. Sebab itu ada makhluk yang jaga kamu, ada makhluk yang ikut kamu, ada makhluk yang catat semua yang kamu buat. Jangan ingat bebas lengan kangkung, seorang boleh buat apa saja, tak tahu, orang tak tahu. Jangan. Rakib dan Atib dia dah cukup, Karim Katibin itu dia dah cukup. Allah hantar malaikat tu berpasuk-pasuk ikut giliran. Ya Allah, pagi lain, tengah hari lain, asar lain, maghrib lain, isya lain. Mereka ada shift. Dia tak pernah tinggalkan manusia dia seorang-seorang. Malaikat tu ada shift. Shift paling besar ialah ketika habisnya subuh.
daripada dini hari ke subuh. Ya Allah, sebab di situ catatan sepenuhnya. Pagi dia buat apa, petang dia buat apa, malam dia buat apa. Yang maka malaikat yang akan bangkit nak menggantikan malaikat yang di malam hari itu bawa laporan. Okey, malam tadi dia bangun kedok, malam tadi dia jangan pergi tandas tak solat, malam tadi dia buat apa, dia main pakau, apa-apalah, semua laporan dicatat sepenuhnya. Sebab itu kita kata kekuatan yang nak dibangun, kalau tidak merasa dekat dengan Allah, kita sangat banyak didorong dan dibisik oleh iblis, dibisik oleh syaitan untuk tidak merasa dekat dengan Allah, tidak mentaati Allah on time. Ada orang solat-solatnya liat, ada orang solatnya malas, ada orang ibadah tapi berat. Ini kita kata bisikan-bisikan yang bukan dari malaikat.